2013 cengmani apa 2013 siang musuh mani apa lama 2000 lama senamani oh lama to ceng bridge namna nayo bridge namna nem bagai ceng proposal rohajak pakani bridge nayo no proposal rohajak tabuk jara kunu samung ya bo jaga proposal roho aba blok te borhajak tabuk bo portaman ko junal te borhajak tong abo tam sabro tabuk jara ceng kunu utur mayak ko manai maya kon kerei utur mayak yang besok yang murawo to prai agro family tong oh lama biang te biang pa oh lama to orani yang 18 blak botang mano yang jompu jala botang mano joto udaipur botang mano no param ba omte no layu borok param hotamo Bijinondi abo Dungguru Parata ponset hingke po ponset hujan patria ponset nayo bridge mungkin bridge soling ta pisto jai hok soling khan man tab jara tu norok no lama lahar hamyawoi norok tamo kosto man tamo problem ong tamo norong thani wo jala sai kebang ma surinai rok phayo aro baksa aro bike lai phayo baksa hati khaina rok thang bai aro ke a borok bo ekjon prai accident ngai thang ka jaga bo lama bo yango park ki surna ko surna dale sinda a puro to kuno সময় তো yang bai prai no 30-40 ta gari kai thango yang ni par ngai maya mahaita orobo je pilar khaye ta tor thaya chengno bridge hamyani nahare cheng nijino rir khata aro para kaise miloi para miliwei nai khoros ro thangka aro gari bara ro juma ro hajara ro thangka tani mungta madarni ani bumung ke to lai subai go mauso Goreita ram hamen bagai onai bipot ongjak borok tongo baksa khai khorarok tui phayo o sagjaro to baya ko bale se tui phayo bo borok ni yang ni tu mani berei borok no bah bale maya or tu mai malia onai bipot klai tongha ro angse borok no chubawai se o suriman jaga bongkha ani suriman jaga ta berei tabok to berei agri boktini or suriman ita aboni bagai onek bipot nangi tongkha tamane dati abo snamnani ang mujungman ita ani motale sabno san nang abono sabon sanang sanmo ang asuk sinia para borok no ang no sano ta ang bud latiri norok bud ang budrobo ga bo Rahal Chandra Molsom